Tabo Khlai tong sini. Oro Khlai mane main uddesho hongke mo angka Behala bazar o kam singamo Debkumar community hall o hall sini monitoring village development committee ni tui nai boni sai tong mungbai ano malai nam bagai Rikha jora kolongma sugno Rikha haipanang jora rimaya angus kango thanai saptawo sini MSA by important meeting to mane bagai ang mathangka thangaya koyar kipinman pore borona ang phainai hine aro tongthai no boron date dihoka tini no date no borok sanka haipanang tini khaina musungman tongmaya sanden salangkai chung program khaya beserbak nayo angka haipano borok tini date fix khlaikiga ani samani bisingti nai jeng tini oro pandano machengkha jeng tini 11 bar 11 da sini Tiprasa Thansa ni Yapri o pandano jeng chengkha o chengmani bisingti nai kami am sayo jengjal tongmarong no jeng borong diaktui bebak collect khlaika samni problem tong sabotamoni সমস্যা ngai tong o bebak jeng khanaka ang kok sanan sekang borok bai free discussion kok salaika bas kango sung bahai kai chin Tiprasa Thansa ni Yapri no tebo nai thokai tlangman obono tibo jeng kok salaika jeng kwbangma jora kolongma teinai sini Tiprasa rok bot kaisa ni malik singei tongo manthai ni malik ngi mania election phaikai bot marelayo MDC EM MLA ni chongoi roholayo aboni yagulo keba kami hamkrai jeng nugya jeng mania aboni bagai jeng tini o salo o jagao jeng phainai sini Tiprasa Lukurok bai ok salen bagi phayota Sate ke sini Tiprasa ko aku go jati hini sini bagi apa kaisa phai kana. Tiprasa Thansa ni Yapri manena jeng Thansa jeng kok kaisa jeng buma kaisa ni busa jeng bus kango tebo pohom dodom khlainai jeng naithotok khlainai sini wansok mano jeng Thansa tongkhai bebak no khlaimano maya mungsa krei jeng Thansa krei ni bagi se taukmanya Thansa krei ni bagi se sini Tiprasa leader no jeng thokiwo buini dofani leader jeng phai thoki phaya aboni bagi tini ni bus kango press media ni bisingti nai obon ang kok kosana musung je haidi sini Tiprasa leader thong nini divisional wise leader thong village leader thong te kamiam chaini joto phaina sini Tiprasa Thansa ni Yapro phaidi jengbai phai malaidi jeng bahai ke chin Tiprasa Thansa ni Yapri bisingti nai sini man thaina jeng mani mannai bahai ke sannai jengabo salainai obonota ekot ni bisingti tabuk cholin tongo abo non stop no choli tongo te development project angus kambo waisa saka abo submit khlai dihne jeng submit khlaika o submit khlaimani bisingti nai tabo abo planning o thanai planning thamani pore abo ayango saka oro hore nai boro abono approve phaimani yagolo hongke sini je project je submit phaimani o wasti nai jeng Tiprasa hamkraini bagai samung tangnan bagai jeng Yapri sei mannai ta